S Kindche schloft. Im Haus is alles still und stumm, de Pappe schleicht wie en Reiber rum, die Mamme sitzt im Sunneschei, schloft iwwerm Strickstrump beinoh ei. Was is dann los, dass heit im Haus sich riere dut kä Katz, kä Maus? Ei, unser Schäfche, des macht e Schläfche. De Teddybär vor Langweil winselt, die Bopp im Bobbeschäsel blinzelt, die Kuckucksuhr verschlofe tickt, de Schockelgaul is eigenickt, verstohle secht e Stick Schoklad zu so me scheppe Bleisoldat. Still unser Schäfche, des macht e Schläfche. Uf emo fahrt do alles zamme. De Pappe saust un s rennt die Mamme. De Teddy strampelt, es lacht die Bopp. De Kuckuck wackelt mit dem Kopp. De Schockelgaul schnalzt hie un her. De Bleisoldat macht schä Honneur. Horch, unser Schäfche wacht uf vum Schläfche.